Ара адэкӏэ сыт? Он творит без нужды в этом, без нужды в творении. Хъаликъун била хьаджэ. Аллаху Теалэм къегъэщӏ. Ауэ къыщӏигъэщӏыр сыт? Езыр абы яхуэныкъуэу къигъэщӏураӏым. Цӏыхум зыгуэр ищӏу щыщытмэ, а ищӏэм езыр хуэныкъуэжщи ара щӏищӏыр. Ара? Цӏыхум зыгуэр щищӏэм и дей, а ищӏэм езыр хуэныкъуэжщи ара? Хьэуэ, сэ мыбы зыкӏи сыхуэныкъуэкъым, мыбы уэра хуэныкъуэр. Щыжаӏэм дейкӏи, ар пэжу щыткъым апхуэдэу. А? Уеплъу щыщытмэ, ари хуэныкъуэт абы. Иджысту занщӏэу хуэныкъуэу умылъагъуми, иужькӏэ хуэныкъуэжура. А? Ар сыт иӏысми теухуа. Аращи, цӏыхумрэ Аллаху Теалэмрэ я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр зэщхьыххэкъым. Аллаху Теалэм сыт къигъэщӏми, ар къыщӏигъэщӏыр абыхэм яхуэныкъуэраӏым. Атӏэ къигъэщӏахэри къыщӏигъэщӏар езыхэм я ӏуэху щхьэкӏэ. Езыхэм я ӏуэху щхьэкӏэ, я ӏуэхур дигъэкӏын щхьэкӏэ, я ӏуэхур игъэкӏуэтэн щхьэкӏэ. Цӏыхур икӏи Аллаху Теалэм хуэлажьэмэ, хуэпщылӏмэ, абы къыхуэныкъуэраӏым Аллаху Теалэр. Атӏэ абы хуэныкъуэр езы цӏыхура, езыра абы хъейр къыхэзыхри, езыра абы щыгуфӏыкӏыжыр икӏи. Фэрикӏи мы дунейм тету хъуамикӏи, ахэр псори диныншэу щытми, диныр къафӏэмыӏуэхумикӏи, Аллаху Теалэр абы хуэныкъуэкъым, жери Къурӏэным къыщокӏуэ. Зыми диныр къимыщтэми, зыми фӏэщ мыхъуми, абы фэра хуэныкъуэ, сэ сыхуэныкъуэкъым, жери. Ауэдэу къыщокӏуэ. Адэкӏэ. Он дарующий пропитание своим творениям, и он не прилагает при этом никаких усилий и не испытывает трудностей. Разикъун била мыӏунэ. Аллаху Теалэм ерыскъы кърет цӏыхум, къигъэщӏахэм псоми къарет. Ерыскъым къикӏыр шхын къудейра. Цӏыхур сыт иӏысми зыхэпсэукӏыр, ар ерыскъы, щитӏагъэр ерыскъы, щиишхри ерыскъы, зыщӏэсри ерыскъы. А псалъэм куэд къокӏ. Ауэ дэ тӏэкӏу зыхуэшауэ къыдгурыӏуэнкӏэ хъун абы шхын фӏэкӏа къимыкӏыу къитхыу щытмэ, араӏым. Атӏэ псори къокӏ ерыскъы щыжаӏэм и дей. Аращи, мис а ерыскъыр цӏыхум къыщритым и дей абы теухуауэ зы ар къытехьэлъэм, жи Аллаху Теалэм. А? Къытехьэлъэ, атӏэ а хьэлъэныгъэ. Къытехьэлъэн жыхуиӏэр зыкӏи зыхимыщӏу къыхуещӏэ. Ар зы зэпкърыхыкӏэ, нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏ зыгуэри зэпкърахыжа а псалъэр. Аллаху Теалэм зыщӏыпӏэ къыхехри кърет цӏыхум. Ар къызэрыхихам щхьэкӏэ, укъызыхихам хэщӏ. Мис ауэдэу Аллаху Теалэм и ӏуэху щӏэкӏэ, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ. Цӏыхухэм ещхь, цӏыхухэм зыщӏыпӏэ зыгуэр къыхахмэ, хэщӏэ. Аллаху Теалэм и хэщӏым. Мис ауэдэу ерыскъы Аллахьым зэрит. Адэкӏэ сыт? Он умерщвляет без опасений и возвращает к жизни, воскрешает без труда. Мумитун била махаф. Аллаху Теалэм цӏыхум псэ къыхелъхьэри, псэри хехыж. Ауэ а псэр щӏыхихыжыр сыт? А къигъэщӏахэм яхуэмеижура е а къигъэщӏахэм ящышынура? А? Мыхэр щыӏэу щыщытмэ, жиӏэу гузавэу я псэр хихыжура? Ара, мыуэдэ щыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэххэм. Ауэ цӏыхум ауэдэ зыгуэр къигъэхъуу щыщытмэ, ауэдэ зыгуэр ара къыщӏигъэхъур, цӏыхум нэгъуэщӏ цӏыхур лъэныкъуэ щригъэзым и дей, лӏо щӏригъэзыр? Щӏышынэри ара и зэран гуэр, и нэгъуэщӏ гуэр. Ауэ Аллаху Теалэм цӏыхум и псэр щӏыхихыр сыт? Щышынэура? Ауэ, мис ари щхьэщыхауэ къыбгурыӏуэну жиӏэура Аллаху Теалэм ищӏэмрэ мыдрей цӏыхухэм ящӏэмрэ зэрызэхуэмыдэр. Атӏэ и псэр щӏыхихыжыр, ауэдэу зытриухуа Аллаху Теалэм и псэр хэмыкӏыу мыдрей дунейм мыкӏуэжыфыну ауэдэу ищӏа. И ажалыр къос, и зэманыр къосри, нэгъуэщӏ дунейм кӏуэн щхьэкӏэ нэгъуэщӏ ӏэмал щымыӏэу ищӏа, ауэдэу зытриухуа. Цӏыхур жэнэтым кӏуэну хуей, ауэ жэнэтым кӏуэн щхьэ укӏуэцӏрыкӏын хуей, а зэв гуэрым укӏуэцӏрыкӏыну итӏанэ адрейм ущыкӏуэнур. Итӏанэ цӏыхур мылӏэжу дунейм тетмэ, дауэ къэхъунур? Мыдрей къалъхуар дэнэ здэкӏуэнур? Ар ӏэджэуи зэхэлъу ищӏа Аллаху Теалэм. Аращи, а лӏэныгъэ щыӏэр цӏыхухэм ящышынэжу къигъэщӏауэра а лӏэныгъэ жыхуаӏэр. Итӏанэ къигъэщӏа щыжытӏэкӏэ лӏэныгъэри къигъэщӏауэ ара Аллахь Тэхьэлам. Лӏэныгъэр къэгъэщӏын, нэгъэщӏын ӏуэхум хэмытыхыу цӏыхум и ажалыр къэсамэ еухри, ара лӏэныгъэр амыхъуамэ лӏэныгъэ щхьэхуэу зыгуэру щыӏэураӏым, жызыӏэ щыӏэ. Ауэ ауэдэу щыткъым, атӏэ сыт? Аллази халакал маута уал хьая жиӏэ. Лӏо абы къикӏыр? Аллахьым лӏэныгъэри икӏи гъащӏэри къигъэщӏа жиӏэ. Ар икӏи тщӏэн хуейхэм ящыщщ фӏэщхъуныгъэм щыщу. Баӏисун била машэкъэ. Ящымышыну, ешынагъэ къыхимыхыу я псэ хех. Я псэ хиха иужькӏи къытемыхьэлъэжу, къытехьэлъэ жыхуаӏэ щымыӏэу, тыншу къегъэщӏыж, ар къегъэтэджыжурэ. Ар икӏи а и сыфэтхэм щыщ цӏыхур игъэлӏэжрэ иужькӏэ къигъэщӏыж. Ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэныр Цӏыхур япэу къызэригъэщӏара Аллаху Тэхьэлам, хьэмэ къызэригъэщӏэжра, къызэригъэщӏыжра? Сыт ар нэхъ щӏэгъэщӏэгъуэныр? Ар зэи цӏыху щымыӏауэ къигъэщӏа, мыбы цӏыхур лӏа нэужькӏэ къигъэщӏыжыну нэхъ тынш. Нэхъ тынш. Нэхъ тыншым дауэ къикӏыр? Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэ тынш хьэлъэ ауэдэ щыӏэ? Нтӏэ хьэ ауэдэу жыпӏэрэ? А? Къигъэщӏар къигъэщӏыжыну щынэхъ тыншкӏэ абы ар къызэрыхъунум шэч хэлъ. Цӏыхум нэхъ къыгурыӏуэн щхьэкӏэ апхуэдэу жиӏэурэ. А? Мо зэи щымыӏэхэр къэбгъэщӏынымрэ, а щыӏар, а щыӏэ дыдэр къэбгъэщӏыжынымрэ зэбгъапщэу щытмэ, етӏуанэрейр нэхъ тыншщ, ара? Ауэ Аллаху Тэхьэлам абы дей ауэдэ щыӏэххэкъым, нэхъ тынш, нэхъ гугъу жиӏэу. Абы дейкӏэ зыри щыӏэххэкъым. Ар цӏыхум къыгурыӏуэн щхьэ ауэдэу къакӏуэрэ. Ауэ цӏыхум щогъупщэж япэу къызэрагъэщӏар икӏи, щогъупщэжыр икӏи, мис ауэдэу ныкъуакъуэу къоув. Мис а алейхи сэлату уэсселам укӏытэу къыбгъэдыхьэу мы къупщхьэ сабэ хъужа дауэдэу къызэригъэщӏэжыну жи, мо иджыри кърикъухьауэ щыта алейхи сэлату уэсселам и пащхьэм кърикъухь. Ауэдизкӏэ щыкӏат ар икӏи. Мис абы теухуа, мис а Ясин сурэм къыхощ абы и хъыбарыр икӏи. Ар япэу къэзыгъэщӏам етӏуанэуи къигъэщӏыжынущ жери. Етӏуанэуи къигъэщӏыжыну. Итӏанэ абы къикӏыр сыт? А къэгъэщӏын жиӏэр сыт зыхиубыдэр? Рубубие хьэмэ улухие? Рубубие зыхиубыдэр ара? Къэгъэщӏыжын е къэгъэщӏын жиӏэр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр рубубием теухуауи ныкъуакъуэ щыӏэу щыӏауэ. А? Ныкъуакъуэ яхэта? Улухием и мызакъуэу рубубием теухуауи ныкъуакъуэ яхэтауэра мушрикхэм? Мырауэ абы я зэманым рубубием ехьэлӏауэ псори я фӏэщ хъууэ щытащ. Ахэр щӏэныкъуакъуэтэр улухием и закъуэт жыпӏэу щытмэ, ущоуэр. Мис мыр щапхъэ. Мыуэдэ гуэри щыӏа. Ащ Аллаху Тэхьэлам дауэдэу цӏыхур щӏым хэмыкӏуэдэжами, уеблэмэ щӏым хамылъхьэжу псым хэкӏуэдэжами, Уэгум иту цӏыхур кӏуэдауэ щыщытым икӏи, итӏани къызыхуихьэсыжыну зэрыщыта дыдэм ещхьу къигъэщӏыжыну ар абы зыкӏи къытехьэлъэну. Тӏей.